Saat kau kehilangan hampa, tiada harapan, hanya Yesus sumber kekuatan. Takkan sedetik pun kau Dia kan lepaskan. Setiap keluhan Dia dengarkan. Dalam Yesus ada jawaban. Takkan pernah Dia biarkan kau larut dalam penyesalan. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. Hanya Tuhan yang tahu semua niat dalam hati. Harap percaya hanya pada-Nya, tetapkan hati hanya pada-Nya. Bersama Yesus selalu ada sukacita. Dia hapus air mata yang terluka. Mungkin kau pun pernah mengalami, jalani hidup sendiri yang tak pasti. Hanya Yesus sumber pengharapan, tempat jawaban setiap permohonan. Yang lalu biarlah berlalu, jangan pernah disesali. Dia Tuhan yang mengubahkan, buat hidup lebih berarti. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. Hanya Tuhan yang tahu semua niat dalam hati. Harap percaya hanya pada-Nya, tetapkan hati hanya pada-Nya. Bersama Yesus selalu ada sukacita. Selalu berserah dan tetap berserah. Naikkan syukur dalam doa, Yesus selalu ada. Tetap percaya, rencana-Nya indah pada waktunya. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. Hanya Tuhan yang tahu semua niat dalam hati. Harap percaya hanya pada-Nya, tetapkan hati hanya pada-Nya. Bersama Yesus selalu ada sukacita. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. Hanya Tuhan yang tahu semua niat dalam hati. Harap percaya hanya pada-Nya, tetapkan hati hanya pada-Nya. Bersama Yesus selalu ada sukacita. Dia hapus air mata yang terluka. Dia hapus air mata yang terluka. Untuk adik-adik semua, terlebih lagi semua kesalahan, segala tutur kata, ucap kata yang pernah kakak ucapkan, yang ada salah atau kesalahan yang tak disengaja maupun disengaja, minta maaf dari tulus dalam hati. Semoga ke depannya bisa menjadi lebih baik lagi. Untuk Mama, Ma, minta maaf ya nih, Ma. Kuat-kuat kita ya, Ma. Apapun yang Mama bilang, apa yang Mama rasakan, bilang sama ya nih, ya, Ma. Ya, Ma, minta maaf ya, Ma. Itu menantu kalau nggak tahan berdiri, duduk ya. Jangan dipaksakan, diambil kursi ya. Boleh, boleh. Apa-apa, jangan dipaksakan ya. Segala keluh kesah yang ada di dalam hati Mama itu, bilang ya, Ma. Biar kami sama adik-adik bisa kami memikirkan ke depannya ya, Ma. Untuk Bapak, selamat jalan ya, Pak. Udah sehat, Bapak. Selamat jalan ya, Pak. Udah ikhlas kami semua, Pak. Udah sehat Bapak sekarang. Nggak sakit lagi Bapak rasa. Kepada Bapak Besar, Bapak Tua. Kepada Bapak Besar juga, kami keluarga besar minta maaf kepada Bapak Besar. Semoga dibesarkan hati untuk memaafkan segala kesalahan yang disengaja maupun yang tidak sengaja yang pernah kami perbuat. Ya. Menantu ada yang mau dibilang? Bilang, Abang, bilang. Untuk Bapak, selamat jalan, Bapak. Kami sudah ikhlas juga, Bapak. Bapak, kami minta maaf sebesar-besarnya, Bapak. Selamat jalan, Bapak. Fernando. Untuk Mama, minta maaf ya, Ma. Sering Nando dimarahin sama Mama. Untuk kakak-kakak, abang semua juga, Nando minta maaf. Untuk Bapak, selamat jalan ya, Pak. Cuma semalam yang hari Jumat itu Nando bisa ke rumah sakit nengok Bapak. Jadi Nando pergi, Bapak langsung pergi. Selamat jalan ya, Pak. Udah ikhlas kami, Pak. Bapak udah nggak sakit lagi. Iya, menantu. Buat Bapak, selamat jalan ya, Pak. Kami semua ikhlas di sini. Buat Bapak, ini minta maaf ya, Pak, kalau Juni ada salah dari tingkah laku maupun omongan Juni. Juni minta maaf ya, Pak. Pak. Dek, Kak, minta maaf ya kalau misalnya Kakak ada salah ya. Yang pertama buat Mama, mungkin selama ini tingkah laku saya ada yang kurang berkenan di hati Mama, tapi percayalah, saya ikhlas menjalani semua, menjalani proses ini tulus ikhlas dari dalam hati, walaupun kadang emosian, kadang bertingkah laku tidak seharusnya lah. Saya berusaha untuk menjadi pengganti Bapak di sini. Kepada adik-adik, tolong bertingkah laku dewasa karena Bapak udah nggak ada. Pada kayaknya saya minta maaf segala perbuatan saya, segala tutur kata dan segalanya lah yang tidak berkenan di hati kalian semua. Dan kepada Bapak, semoga semua kesalahan Bapak, semua apapun yang Bapak lakukan yang kurang mengenakan di hati siapapun, semoga dimaafkan oleh Tuhan dan diberikan tempat yang damai dalam Bapak di sorga. Kita. Terima kasih. Saya sebagai abang, sebagai bapak, seumur hidup ini belum pernah saya sakit hati sama sa punya anak-anak, sa punya adik-adik. Dari kampung sampai di rantauan pun tidak pernah. Mereka yang mungkin punya hati seperti ini, saya tidak tahu. Tapi bagi saya sebagai bapak, sebagai abang, Tidak pernah saya sakit hati sama siapa anak. Jadi, sebagai bapak, sebagai abang dari adik yang ada ini, saya juga tulus kepergian dia. Dia juga kita serahkan kepada Tuhan, biar di hadapan Tuhan, Tuhan menerima dengan baik. Dan juga adik-adik, anak-anak, sama saya sebagai kamu punya bapak besar, saya selama di Batam selalu dengan kamu nantinya. Kita berjauhan, tetapi kadang juga saya lihat kamu di sini. Selagi saya masih ada di Batam. Jadi jangan kamu khawatir, ah, bapak ini tidak ada, jadi bapak besar tidak pernah datang-datang lagi. Jangan pikir begitu, saya akan datang. Ada waktu kesempatan, saya akan datang lihat kamu. Apa yang perlu saya omong dengan kamu, itu hak saya, saya omong. Saya perlu omong dengan kamu sebagai anak-anak, sebagai ibu kamu. Itu kewajiban saya. Jadi kita semua yang ada ini, kita ikhlas supaya bapak yang ada ini, adik saya yang ada ini kepergian dia kepada Tuhan dengan jalan yang bersih. Tulus, kita ikhlas. Nah, itu saja saya sampaikan. Pasahat ma parjolo tu boru nami, tu hela nami, marhite roha nami. Marhite roha nami. Untuk Abang, selamat jalan, Bang. Udah sembuh sakitmu, Bang. Udah tenang Abang meninggalkan anak-anak semua. Tuluslah Abang untuk menuju rumah Bapa di sorga. Tu Kakak, kami sangat salut do tu ho, Kak. Manganju angka gellengta on sude. Sabar hian do ho, Kak. Sian hami angka anggimu, memang naung sabar hian do ho manganju sude gellengta on. Sabar ma ho da, Kak. Margogo ma ho. Sehat ho, jaga kesehatanmu tu joloan on. Holan ho nama na mamereng halak on. Ate, jaga kesehatanmu. Sabar ma ho, holan i ma na boi hata sian hami, tetap semangat ya untuk menjalani hidup ini. Untuk anak-anak kami, terlebih untuk Neli si Amang. Kau anak paling besar, kau pengganti bapak di sini, Amang. Segala semua apa kekurangan di rumah tangga ini, tu ho ma, Amang, pangalualuanna. Ho ma sebagai bapak, Amang, jadilah sebagai bapak yang baik. Berbesar hatilah. Taunya tante, di hatimu itu berontak. Tapi kau kutengok udah ikhlas ini semua, Amang, ya. Jalanilah semua proses ini, Amang. Untuk adik-adikmu pun nggak apa-apa mengalah demi kebaikan hanya tante semua itu. Semangatlah kau ya, Amang. Sehat-sehatlah semua sama cucu opung juga ya. Untuk anak-anak kami, Fernando dan Titus, jangan buat sedih mama ini. Sekarang nggak ada lagi tempat pengaduan mama ini. Kalianlah yang saling menopang, saling memberikan dukungan. Untuk semangatlah kasih sama mama ini ya. Jangan bikin susah hatinya ya, Mang. Ya. Kalian semua harus ini kompak. Nanti ditengok orang, "Eh, udah meninggal bapaknya, tambah kompak orang itu." Dibilang orang semua kayak gitu ya, Mang. Jangan buat susah mama ini. Kalian harus hibur-hibur lah mama ini ya, karena nggak ada lagi tempat pengaduannya. Cuma kalian lah ya, Mang, ya. Untuk boruku si Anne, tante tahu, Inang, pengorbananmu sangat banyak sama mama ini. Sekarang mama ini tak ada lagi tempat pengaduannya. Kaulah tempat pengaduannya ya, Inang, ya. Perhatikan mama ini. Jangan kau marah-marahi dia ya, Inang. Ya, jangan kau marah-marahin dia. Apapun kesalahannya, berbicaralah dengan baik, ya, Inang. Jangan buat sedih lagi dia, ya. Ya, siap-siaplah kalian semua untuk ke depannya. Karena kalian lah yang jadi beban pikiran nantinya, ya. Untuk sebenarnya anak paling besar, tetapi karena perempuan di sini, bersabar-sabarlah dalam apa semua adik-adiknya ini, ya. Bersabar hatilah, ya. Antara yang dulu, ina-ina denggan i, angka na saroha i. Tapudi ma Tuhanta pardenggan basa, ala asi dohot holong ni rohana, boi hita di manogot ni ari on marnatampak, i ma naung mora helangku mandapothon tuanna. Mauliate ma di hamu sude angka pahompuku. Molo bue nangkin ikrarmuna mansai las rohangku. Bertanggung jawab, saling gotong royong, jangan mengambil kesimpulan segala sesuatu, harus komunikasi terlebih sama mama kalian, itulah harapan ompung dari Sibolga. Ya, bersatu padu, gotong royong, jangan mengambil sikap tersendiri, tidak boleh dalam keluarga. Udah kudengar semua ucapan kalian, aku senang, aku pun datang dari Sibolga, keadaan sakitnya tidak menantu ini bapak kalian ini, orang tua kalian ini. Mudah-mudahan ke depan bertanggung jawab kalian di keluarga ini semua, ibu-ibu, ya. Bertanggung jawab maksudnya ke adat pun pentingnya, ke gereja, keluarga sian Somba Debata juga harus nampak kalian. Keluarga aruan, pangulu-pangulu lewolen harus nampak. Di kampung ini harus saling bantu-membantu. Asa tanda hamu anak ni raja da. Ai ma dibuat tu adat para. I ma pesanku tu pahompuku sude. Uli hamu marsada ni roha, mangido gogo pangurupion tu Tuhanta na martua Debata. Asa dipasahat hamu angka ondeng, pasu-pasu na sumurung di jaloonmu di pudian ni bapakmuna on. Tarlumobi ma di ho. Siapa? Sande? Hah? Kudengar semua, biarpun kau perempuan, bisa kau bertanggung jawab seperti laki-laki. Arahkan semua ini, itongmu ini, ke jalan yang benar. Jangan karena kau perempuan, merendah diri, buat yang terbaik. Ya, Ne? Ya, kalian berdua, ya. Unang be baen hamu marsak umakmuna on. Ndang adong dia hepeng i, nang. Hepeng i parpudi do i. Molo dibaen hamu umakmuna on marsak umak. Kenapa mama? Ah, marsak umak. Ah, dipikir ho. Itu ya, cucuku ya. Bukan uang. Hepeng ringgit sitio soara itu paling pamarenta ni. Bersatu padu ke depan. Jangan kudengar dari Sibolga, setelah bapakmu ini kita antarkan nanti ke peristirahatan terakhir, kudengar kalian macam-macam repot di sini keluarga. Tidak boleh, Amang. Saya gereja ada perkumpulan kita menyembah Tuhan. Biar dikasih berkat kalian siang dan malam. Gak pala panjang-panjang. Nanti masih ada pembicaraan kusampaikan sama kalian. Mudah-mudahan ke depan bersatu, saling bahu-membahu, gotong royong di keluarga menantuku ini, helaku ini. Helaku ini baik kali sama aku ini. Makanya aku datang kemari dalam keadaan sakit. Harus datang aku menengok. Harus datang. Ya, cukup semua keluarga Pinompar. Keluarga dari Alor. Kami mengucapkan terima kasih atas kepergian menantuku ini. Kutengok semua dalam keadaan baik, menata semua di sini tinggal di Batam ini. Mudah-mudahan ke depan ajari semua cucu-cucuku ini ke jalan yang benar. Nasihati, ya, panjang umur, sehat selalu, beri kabar ke kampungnya, ke Alor. Terima kasih, ya. Undang mabalu hamenang. Olo mamereng pilangkon. Biawenon. Nasa jolma ingkon mate jala ingkon malangke. Ingkon mabalu do. Alai unang do pasu-pasu nangkin mabalu. Molo tingkos habaluanmu. Molo dengganku mamimpin sude angka pinomparmu. Pahompu ni damang, pahompu ni dainang, pahompu panggoaran ma ho di keluarga ni aruan. Na manjalo do ho, mangolu natoras nami, dibahen ompung ni dainang. Sabar ma ho boru, manjalo habaluon i. Denggan ma ho manentutu angka pinomparmu. Mampun di rohamu, lalu angka na hurang doli angka anakhonmu pinomparmu, helamu on. Dah, Lompit ma tanganmu tu adopan ni Debata, asa dipargogoi harian dohot borngin, asa dipasahat ho pasupasu na sumurung i, na sumurung i. Nang pola ganjang be dohononku boru, dititah hami ma adat i. Ya, ingkon pasangaponmu las holasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jahowa Debatam. Ingat itu. Adat itu di agama, ya. Kami lebih ada di kaki lima itu. Semangat, jangan kendor, bersatu padu kalian. Terlebih-lebih sekali lagi kuucapkan, sarihon hamu umakmuna on. Hami ma ibotongku nando do naeng siapkan bis, naeng hubahen nando pasahat tingki tu hamu. Mauliate ma di Tuhanta, na tongtong mangalehon gogo di hita, boi hita marpungu di bagas on, di na baru-baru pake ni laengkon. Jadi di hamu tulangku, hula-hulangku, nang inang baoa, saluhutna keluarga besar Ompu Nasian. Di bagasan tingki on hami dari keluarga Bapak Rio dohot iberengmu si Rio. Di bagasan tingki on mangido tu hamu saluhutna asa saluhutna angka na hurang lobi saleleng on asa saluhutna asa di bagasan haringganon jala sada roha hita laho paparuhathon laengkon tu inang sasatongkinan i. Anggiat ma dilehon Tuhanta hita pangaramoti jala dilehon di hita angka hasehaton tu joloan ni ari on. Sai margogo ma hamu inang laho pangulu-ngulu angka tulang na bosok on dohot maengkon. Sai dilehon ma di hamu angka hahipason tu joloan ni ari on jala tu angka pansarian. Asa boi tu joloan ni ari on pangulu-ngulumuna angka tulang na bosok on jala mariro nasida. Sabar ma damang hami lae, godang angka hata poda sian ho lae tu hami. Na martanggung jawab ni roha hami lae. Alai di bagasan tingki on ma hape boi pajumpang dohot ho lae. Dung na dijou Tuhan, anggiat ma ditou Tuhan tu siamunna jala pasidok di harajaonna saleleng-lelengna. Bang ya. Selamat jalan ya, Bang. Abangku yang baik. Baik kali abangku ini sama aku, baik kali. Mulai dari aku anak gadis sampai aku mama-mama, perhatikan aku terus. Bang ya, harus kayak gini aku datang, Bang. Harus dengan keadaan kayak gini kupijak lagi Batam ini, abangku. Datang bou, datang bou jalan-jalan. Kukirim pun ongkosmu bou, kata ya anu, Bang. Iya, iya, datang bou, Dek, datang. Ada saatnya. Dan inilah saatnya, Bang. Datang aku nengok Abang. Datang aku merangkakkan Abang. Selamat jalan ya, Bang. Belum bisa kubalas kebaikanmu itu loh, Bang. Belum. Belum bisa. Tapi kusimpan di memoriku, Bang. Kusimpan. Kusimpan semua kebaikan Abang. Selamat jalan, Abangku, bapaknya. Sedikit kalian memajukan keluarga ini ya, Mang. Ya, ya, Ne, ya, Anggi, ya, bou tahu ya, bou tahu ya, Dek, ya, pengorbananmu ya untuk keluarga ini ya, luar biasa ya, Dek. Ya, percayalah kau ya. Itu akan diperhitungkan Tuhan itu, akan dibalaskan dengan berlipat kali ganda ya. Jadi itu edangku. Margogo ma edangku manang sitaonon na ro on da eda. Jolma na burju do edangkon, burju hian do edangkon. Burju hian saleleng on, saleleng on di Batam mulai ahu na boru sahat tu naung ina-ina. Disarihon edangkon do. Untuk keluarga Ompu Yani. Yang pertama, ucapkan untuk anakku Cornelis, Bona Tugu, Boruaruan, anakku Fernando, anakku Titus, boruku Yanne, dan menantuku. Di sini Bapak Tua tidak perlu panjang lebar memberikan nasihat, arahan. Kenapa? Karena Bapak Tua sudah yakin dan percaya kalian adalah orang-orang yang mau menuruti, melaksanakan nasihat yang diberikan oleh orang-orang maupun keluarga yang menyayangi kalian. Bapak Tua sangat yakin itu. Cuma di sini yang perlu Bapak Tua tonjolkan sekarang adalah kepada anak kami, Cornelis, sebagai anak yang paling sulung. Anakku Cornelis, dalam bahasa Batak ada umpasa atau pepatah yang menyatakan seperti ini: Butar-butar ma taktak, butar-butar ma ningki, molo mate amana anak siangkangan mangganti, molo mate inana parumaen siangkangan mangganti. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan kira-kira seperti ini. Anakku Cornelius, kalau seorang ayah meninggal dalam satu keluarga, secara otomatis anak yang paling sulung akan menggantikan posisinya sebagai bapak. Itulah hal yang terjadi dalam keluarga orang Batak. Saya rasa itu bukan hanya terjadi dalam keluarga orang Batak. Tadi saya bercerita dengan bapak besarmu, agak sedikit panjang lebar tadi mengenai adat. Di sana katanya kalau di Alor, kalau ada keluarga yang meninggal seperti ini, masing-masing anak perempuan membawa satu ekor babi. Ya, bisa ya, Bang, ya. Mati saudaranya yang laki-laki. Ya. Nah, Cornelius, sekarang bapakmu, adik saya ini telah meninggal, telah berangkat menuju rumah Bapa di sorga. Tongkat kepemimpinan itu langsung diserahkan kepada kamu. Maksud Bapak Tua di situ, jadilah pemimpin yang baik, janganlah menjadi seorang pemimpin yang otoriter. Itu maksud Bapak Tua. Harapan Bapak Tua, kamu pasti mampu memimpin adik-adikmu yang dua ini dan mampu memimpin kakakmu yang perempuan ini. Walaupun saya katakan kamu ada pimpinan, tetapi selaku anak yang paling sulung, Yanne, kamu harus tetap merasa hormat kepada dia. Pinuji pinasangap ma Ho ale Tuhan Debata Amanami na marhabangso di banua ginjang. Tuhan, di ari na denggan on, pungu do hami keluarga besar ni Siahaan somba Debata, suang songon i aron pangulu tonggo na i boru. I ma ale Tuhan na nialapmu, hela nami sian tonga-tonga ni keluargamu. Boan ma ibana Tuhan tu surgo hasonangan i tu siamunmu. Lean ma alum ni roha ale Tuhan di boruku na marsak sian tingki rohana. Tarlumobi sude angka pinomparna. Unang loas lilu pingkiran nasida. Unang loas di roha ea sibolis di horbo ni parsirangan di daging hamatean i. Tulang nang di balian. Pargogoi borukhon Tuhan na mabalu. Asi roham. Ajari ibana Tuhan mangulahon sude na hombar tu lomo ni roham. Asa diboto ibana Tuhan na mabalu i mangajari angka anakhonna bohokuna. Asa las rohana hami natorasna. Tuhan, tongkin nami, hulahula nami ma angka na dibungka di ompu nami Sitinjolong Tubu. Jongjong ma ho di keluarga on Tuhan, ajari mangkulingi angka hulahula saluhutna dohot dongan sahuta raja ni huta. Lean dame ma sumurung i Tuhan tu keluarga on di bagasan arian dohot borngin. Ndang malo hami Tuhan mangido sipangidoan nami. Alai rade do di adopanmu na sumbadia i. Pasahatonmu sude tu keluarga ni alakon tu pahompuhon. Lean angka sulusulu na denggan i di ngolu nasida mandalani ariari di ngolu nasida. Antong Tuhan, angka keluarga on marhata simpul hubaen hami. Molo tung adong na hurang Tuhan, gohi ma saluhutna i. Molo tung adong na sala hami Tuhan, bolongkon ma i tu lomo parhasian ni roham. Asa mardame sonang sude keluarga ni alakon, keluarga ni boruhon tu angka ari na mangihut. Ajari nasida Tuhan, pos do roha nami disi. Pardosa na godang do hami ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Urasi hami sian dosa nami, asa talup tama hami manjalo asi-asi basabasam na sumurung i pasupasu tu hami ganup marsadasada, tarlumobi ma tu keluarga ni alakon. Asi roham Tuhan mangelek hami, holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, Boru jala Sipalu hami. Jalo ma tangiang nami on. Amin. Di na naeng patupa acara di manogot on, boti ma. Dia ma hami, raja nami. Dison ma hamu raja nami. Di na laho mangadophon hami ma hamu, di na laho pasahathon angka tanda ni holongmuna tu beremu nang songon i tu borumu inanami. Di las hamu do raja ni hulahula nami, di na laho pasahathon ulos tujung tu borumu tu inanami. I ma na mangkabaluhon amanami on. Alani partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu raja nami, hamu ma na mangaturhon. Sidok boti hami raja nami. Tutu ma i, songon na nidok ni raja ni amangboru nami, sisada ulaon ma hita baen apala di partingkian on. Ala hami do hulahula nang tulang, i ma di na pasahathon sapu nang tujung i iboto nami on. Jadi on pe, Tamulai ma acara. Di hamu amang pande nami, asa siap-siap ma. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku di ludo. Rap Jesus moyangmuna, talumusui na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai hutononku Jesus, olo angku nama i. Pinuji pinasangap ma goarmu na badia, ale Tuhan. Di siala asi dohot holong ni rohami, dilehon Ho do hami ari na uli, ari na denggan di apala di partingkian on. I ma di siala dialap Ho sada ama na mangoloi hami, tarlumobi ma na mangoloi keluarga baru. Tangkas ma i, ale Tuhan, na naeng ulaon nami ma adat siabarakon nami. Na naeng pasahaton nami ma tu lae nami ulos parpudi. Alani, ale Tuhan, holongmi ma na sumurung pasauthon saluhutna, tarlumobi ma di hami na marhulahula boru, nang secara khusus di ibotongku nang angka bere nami. Ramoti di angka keluarga na so sahat dope di apala di partingkian on. Pardosa na godang do hami, ale Tuhan, na badia do Ho. Jolo jumolo murasi dosa pangalaosion nami, asa talu jala tama hami manjalo basabasa na sian Ho, ale Tuhan. Holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Raja ni amangboru nami, tarlumobi ma di ibotongku nang di angka berengku saluhutna. Nang saluhutna di hamu na mardongan tubu di raja ni amangboru nami. Ro do hami dison sian hulahulamuna nang tulangmuna na naeng pasahathon ulos saput, i ma ulos parpudi tu lae nami naung jumolo maninggalhon hita saluhutna. Jadi on pe, Bapoda, ala ro do langsung sian Sibolga, ingkon tubu do pasahatonku. Na gabe pasahathon ulos saput on, jala dokkon ma hatam saotik da. Boti ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu saluhutna donganta bungku, haroa pangulu ponggok na i borngin. Suang songon i amang doli raja i Hutahaean, raja i anggi doli Hutajulu. Suang songon i ma di dongan saboltok nami raja i Sitorus, dongan sabadan nami raja i Hutagaol. Amang raja, inang soripada, dongan tubungku na basa na burju na rorang tani di Batam on, di parmonding ni helangkon. Nunga tung las rohangku saluhutna. Molo tung pe acara on dipasahat hamu tu hami bona ni hasuhuton na ro haroan sian Sibolga, rap naung mangulahon ma i angka bapa, angka inang, angka umak da. Tenang ma ate. Parjolo do tu ujung ate. Anu saput do. Ujung i annon hami ma langsung. Saput pe nian hami langsung. Ari mangido alu si roha, i godang i laos suni roha sibaen na saut. Borungkon ma mabalu. Hamu na bapa ni na di huta on. Dia hamu sian hamu tulang saput. Dos buat na marani dame hita. Las ma roha ni raja i ate. I ma holong ni rohangku, jala i do pisan Sibolga i telepon au. Asa arga dongan tubunta na di Batam, pasahat tu halak i, bagi dua ma karejo i denggan, di bagasan na i dok las roha. Da bapa da. Alana borungkon hamu do pangalualuan na di huta on. Ajari hamu da, damang da. Mauliate ma. Oh, dibuka ia ma tali nai. Anu pangula ni huria. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, di hita na mardongan tubu. Jadi asa sisada hata hita, sisada ulaon, di na dipasahat hasuhuton na sian Sibolga tu hita, i ma dipasahat ulos saput. Jadi ison pe na naeng pasahatonta ma ulos parpudi i ma tu laenta, tarlumobi ma di ibotonami nang ibeberenami. Jadi tangkas ison tarida do. Ison ma saluhutna tulang, nantulang, ompung. Inilah kerinduan ataupun besar kasih Tuhan untuk keluarga ini. Terkhusus ma tu ibotongku. Mulai sian na jolo i tu mansai godang do angka pasupasu dijalo ito, tarlumobi ma di gora-gora ni ito tu hami hulahulamuna, nantulangmuna. Jadi, apala partingkian on, tamulai ma acara i ma di na naeng pasahat ulos saput. Jadi, di ho bere, ison ro do angka tulang, i ma di na naeng pasahathon ulos perpisahan. Selamat jalan ma di ho bere. Selamat tinggal ma di borungku nang di angka pahompungku. Sai diramoti Tuhan, jala diiring-iring, jala diboan ma ho bere tu siamun ni Tuhan, i ma tu surgo hasoloan. Ulos perpisahan tu ho bere, dipasupasu Tuhan ma ho, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Sama-sama. Dilipat, Bu. Lipat, lipat, lipat. Tapi tulang, lipat hamu do sian ginjang. Itu. Itu. Iya. Iya. Lipat tong do, dilipat sama, sama juluan. Ah, ya, pas. Manambai saotik, hata ni anak waktu. Ima tubu ito. Nunga dipasahat Tuhanta tu hamu sitaon na lalu i. Ima naung dialap Tuhanta Ama na dihaholongi, tarlumobi dihaholongi hamu saluhut keluarga. Memang hulahulamuna, tulangmuna, na parsidohot do hami mangkilala na jilalamuna i. I do umbahen na ro hami tu tonga ni bagasmuna on, na laho pasahathon ulos parpudi tu berenami on. Ima ulos saput, tangiangnami antong tu joloan on. Asa manaput di na uli, manaput di na denggan ma ho tu pinomparmu sude ito. Angka pahompu, asa boi dapotan angka ngolungolu tu joloan on. Angka na sinangkapan ni rohana, ganjang ma umurmu, sahat tu saur matua, boi ma dihompu-hompu tu joloan on. Ima tangiangnami sian hulahulamuna sian tulangmuna. Jadi, denggan i angka na saroha i. Di mula ni mulana ditompa Debata ma langit dohot tano on. Boru hasian. Boru siangkangan, sian dahahang dainang. Pahompu siangkangan, sian bapa dohot dainang. Boru hasian, dison do hami ro bapamu dohot ibotomu. Pasahathon tujung na dok i na borat i. Paboa na mabalu ho boru hasian. Ulaonton do sian Sibolga. Ula ni na mulamu, pinsan mangolu ro ma ho. Dapothon ma borunta. Marmonding ni ilanta. Masa di au dainang. Hupasahat ma tu ho tujung na dok on na borat i. Borat i tutu do inang na mabalu. Alai molo basa do ho, molo pitangkon do dongan ni Debata. Marsinggak ho ari dok on i. Leanon ni Debata do ondeng. Leanon ni Debata do pangurupion. Tongka ari-ari di ngolum. Benget ma ho borungku manaon habaluon i. Manat, mangalangka tu jolo, sarion tu pudi. Marminggu, inang. Sude on angka pinomparmon. Parbadiai, ajari pangkulingi rohana di bagasan tarian dohot boru. On ma dongan tubungku di huta on. On ma bapamu dohot umamu, bettingku na tebo i, olo satiboga. Apalagi na tuatua on nang burju ho tu ulaon i pangolu ponggo na i boru. Denggan jang do hudokkon na dari adong do tingkina. Songon i ma pe nihatangku tu inang borungku, maporus ma ho. Ingot inang, sampulu patik ni Debata. Duduk, duduk, tadi gua bilang ada kursi. Sampulu patik ni Debata. Sada do patik na maringkon, i ma patik palimaon i. Ingkon pasangaponmuna torasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatamu. Itulah untuk cucuku semuanya. Terakhir, ingat kita kelima. Nomor lima, tambah mama. Tadi apa? Ya. Semua anak-anak berbaris. Pas lagi nih. Di pemiring tuh, yang Dikasih kursi dulu. Ini mencuri tolong ini ya. Yo. Hilang ya. Hah? Sama merah tuh sini, Pak. Oh, ini, no. Umat itu dulu, sudah duduk, sudah dulu. Baru, baru, baru. Mengi ma ho di ngolum on. Marhabotan tu Debata, unang marhabotan tu dirimu. Asa denggan togu-toguonmu, bahen pungkaon pinomparmu tu angka ari na mangihut. Dame ma di borungku. Maju itu. Holan ho anakku. Boras pir. Boras sakti, boras ribur-ribur. Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi borungku. Ori dia, luju-luju ma angka panomuon. Horas, horas, horas. Horas. Bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna pahompuku. Anakkon ni helakkon do boruna parumaenna. Singkop ma angka pasu-pasu ni Tuhan jaloonmu di bagasan arian dohot borngin. Amen. Bagaimana cerita relasi? Oke. Oke, ya. Jadi, ada yang mau lama sama dulu. Baik, Pak. Nah, Pak Polisi. Pitu batu na putih. Dibantu, dibantu di sana, dibantu di sana. sude denggan ni basana na paihutihut pardalan ni ngolunta sahat tu partingkian on, i ma di ari na uli, di ari na diparbadia ni Debata. Di apala di manogot tutu di parnangkok ni mata ni ari on, di hamu amang raja inang soripada. Di hamuna tulang nami Raja Aruan, pangulu ponggok na i borngin, nang songon i hulahula nami Raja Aruan, bona tulang nami Raja Hutabarat, tulang rorobot nami Raja Pasaribu. Songon i bona ni ari nami Raja Gultom, hulahula na marhahaanggi Raja Siallagan, dohot hulahula na manjae Raja Aruan. Raja nami, mandok mauliate godang tu hamuna na mangholongi hami. Nang songon i di hamu raja ni dongan sahuta nami, dohot sude angka loloan na torop na ro marnidang ni langka di apala partingkian on, i ma na naeng patupaonta adat sarimatua ni amanami Ompu Hasian Doli Siahaan. Hombar tu dos ni rohanta na martonggo raja hita na bodari. Mona na ribot na lilit na liat na lolot. Tarsongon on ma jujur ngolu ni anggi nami na margoar Arri Aola Siahaan manang Ompung Hasian Doli. Ia ompung ni bapa nami na hinan na margoar Ompu Sindak, mangalap boru ni raja i boru Gultom sian Sibolga. Raja nami, sian on ma hami marbona ni ari tu raja i Gultom, pomparan ni si Raja Sonang. Anak ni ompu nami na mangalap boru Gultom on opat, dua boruna. Anak Siahaan mangalap boru ni raja i boru Sibuea, boru ni Partano na i borngin. Anak si nomor dua mangalap boru raja i boru Hutabarat sian Kolang manang boru ni si Raja Nabarat. Anak si nomor tolu mangalap boru raja i boru Simatupang Sianturi. Anak si nomor opat mangalap boru raja i boru Pasaribu sian Parau Sorat, Tapsel. Sian ompung nami si nomor dua na mangalap boru Hutabarat on ma hami marbona tulang tu raja i Hutabarat. Marhitehon ompung nami boru Hutabarat na hinan dibasabasahon Debata do di nasida sada anak baoa jala tolu boru. Ia anak baoa i, i ma damang nami naung jumolo borhat mandapothon Tuhanta. Dibasabasahon Debata do di parsaripeonna 10 dakdanak, lima ma i baoa jala lima ma i boru. Anak Siahaan ni damang on, au sandiri ma i raja nami. Hualap ma borumu, boru ni raja i, hulahulangku Siallagan Parna na sian Parapat, i ma na gabe hulahula na marhahamaranggi. Ia anggingku si nomor dua raja nami, ndang boi ro rap borhat hami tu Batam on ala ni angka partingkian. Marhasohotan ma dialap ma boru ni raja i, boru Aruan, boru ni pangulu ponggok na i borngin, tong ma i gabe hulahula na marhahamaranggi di hami. Raja nami, ia anggingku si nomor tolu, di sihadolidolionna borhat do parjolo mandapothon Tuhanta marhitehon hamatean i. Anggingku si nomor opat marhasohotan ma dialap ma boru ni raja i, boru Sitompul, tong do sian Sibolga. I ma tongtong na gabe hulahula na marhahamaranggi di hami. Anak si nomor lima, i ma apala anggingku. Naung gostang nuaeng di jolonta na tapadopadop on, na margoar Harri Aola Siahaan. Tubu di tanggal 15 Maret taon 1965 di Pulau Alor. Marhasohotan ma anggi nami on tu paribanna. Boru ni tulang nami di tanggal 19 September taon 1992. Dibasabasahon Debata ma di ibana lima dakdanak, tolu ma i dakdanak baoa, dua ma i dakdanak boru. Marhitehon boru haruan, pinabaluhon ni anggingkon, sian i ma hami marhulahula pangalapan boru tu raja i haruan pangulu ponggok na i borngin. Rajanami, sian anak ni dahahang na lima on. Ia beremu pahompumu siangkangan i ma anakku na margoar si Kornelis, marhasohotan ma on dialap ma tong boru ni tulangna. Boru ni raja i haruan pangulu ponggok, dibasabasahon Debata ma di ibana sada dakdanak boru. Ia anaknami si nomor dua na margoar Fernando, rajanami, molo di umur nian nunga pala tung tang, alai songon i ma huboan tingkina. Ndang adong dope apala boru ni na mora i na boi donganna sahundulan. Suang songon i nang anakku si nomor tolu si Titus, tong dope ndang marhasohotan. Rajanami, boan hamu di tangiangmu asa tumibu dapot sirongkap ni tondina. Ia borunami na dua i, i ma boru siangkangan na margoar si Sarlin, rajanami, ndang boi ro tipak apala di bagasan tingki on. Di Malaysia do ibana, alai tong dope rajanami ndang marhasohotan. Tongtong ma boan hamu di tangiangmuna. I ma na margoar Yanne, na marhamulian tu anak ni amangborunami, raja i Sunda sian Jawa, dibasabasahon Debata ma di nasida sada dakdanak boru. Ia anggingku, paribanku, omak ni si Yanne manang ompung ni si Hasian on, boru ni tulangku na hinan siangkangan, na margoar M Siahaan na hinan, tubu ni nantulangku, boru Pasaribu. Sian i ma hami rajanami martulang rorobot tu tulangnami, tulang ni nantulangnami na hinan raja i Pasaribu Borbor Marsada. Angginami on, ia karejona boi dohonon markulikuli do di angka tondongta na mora i. Rajanami, boi dohonon di tingki di ngoluna songon na tangkas. Binoto ndang apala parsahitsahit on. Alai rajanami, dihirahira 3 bulan na salpu songgop ma parsahiton i tu pamatangna. Jala binoan ma on tu rumah sakit marubat laos opname ma. Kurang lobi hira-hira saminggu. Dohot pangidoan marhitehon tangiang tu adopan ni Amanta na martua Debata asa anggiat na tumibu salpu parsahiton i sian pamatangna. Alai rajanami, rohanami do na marsangkap, Debata do anggo na patuduhon sangkapna. I ma na terjadi tu tonga-tonga ni keluarga ni anggingku Ompu Hasian boru. Jala di ari Jumat hira-hira tonga 10 manogotna di tanggal 20, tanggal berapa? 20. Tanggal 27 ari Jumat hira-hira tonga 10 manogotna, parujung ngolu ma angginami on. Di ujung ni ngolu ni angginami on rajanami, dipalumehon Debata ma tu ibana pinompar. Tolu ma anak, sada parumaen, sada pahompu sian anak, dua boru, sada hela, sada ma pahompu sian boru. Pungu ma sude pomparan ni anggingkon, ompung ni si Hasian on, sia halak ma rajanami. Di na tutup umur ibana hurang lobi 57 taon, marimbang goar ma ibana mar tu angka na masa i ompung ni Ompung Hasian Doli. Songon i ma songon jujur ngolu singkat ni anggingkon. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di partonguanta, botima, pinasahat ma tu angka damang dongan tubungku na di Batam on. Di hamu dongan tubunami na adong di Kota Batam on, nang songon i sasektor Nongsa Punggur. Di hamu parmusiknami. Naeng tomutomonnami ma dongan tubunami, boru bere na adong di Kota Batam on. Baen damang ma panongonongon i. Ya. Ima tutu di parsarimatuaon ni dongan tubu nami Ompu Haji Sianturi. Dison ro do hami dongan tubumuna, borunta, keluarga besar Somba Debata, pomparan ni ompunta na gabe i na adong di Kota Batam on. Dohot do tutu punguanta saluhutna na di Kota Batam on marhabot ni roha di partading ni Ompu Haji Sianturi. Keluarga besar Somba Debata kehilangan satu anggota dari Somba Debata. Alani nunga dison hami nuaeng pomparan ni ompunta Somba Debata mangadopi ulaon parsarimatuaon ni Ompu Haji Sianturi. Jadi tama do hita laho pasahathon angka hata na uli, hata turut berduka cita tu tonga-tonga ni keluarga. Alani tarsongon on ma acara di hita Somba Debata. Dison nantulang, ro do hita sapunguan si-Kotamadya Batam. Ima di parborat ni tulang on. Ima sian dua ari na salpu, saonari ma ulaon unjukna laho pataruonta tulang on tu ompatna parsitingkian i, tu Sambao. Nantulang, molo sektor Punggur on, molo huida alani parkarejoan, unang pola mardia-dia roha ni nantulang. Sektor Punggur, ria do na tolu ari on ro mandapothon tu bagas ni nantulang. Jadi songon hami bere, na singkop do hami mangihuthon ulaon on. Saonari sahat tu annon, tu parborat ni tulang on tu dia. Songon i ma jo sian hami bere, ibebere mewakili hata hita tambahan, mauliate. Selamat jalan ma tulang nami sian Paniaran tu halak amang Ompu Haji Sianturi. Songon tu kakak nami saotik, dohonon nami, turut berduka cita ma kak sude punguan se-Kota Batam PFSD, tarlumobi ma di sektorta sektor Punggur. Kak, ndang adong na boi tadokkon hami, kak. Mulai marsahit amang, tor hatop do nian boban tu sektorta. Alai mungkin kak, nga tabaen nga ibaen kakak be sataulak ni gogo ni kakak. On ma mungkin jalan terbaik untuk amang. Asa unang sai ditaon be na hansit, nunga malum be amang i sian sahitna. Margogo ma ho kak, laho mangadopi na masa on. Sidohonon nami, tetap semangat ma kakak. Asa anggiat kak, ganjang ma umurmu laho manogu-nogu anakta dohot borunta on. Gimana perjuanganmu buat keluarga ini? Diberkati Tuhanlah segala apa yang kau pikirkan. Jadilah yang terbaik buat mama. Kamulah inang yang bisa untuk menghibur mama ini. Di mana kamu tengok mama ini dalam keadaan sedih, kamu nanyalah mama ini apa yang dipikirkan. Cuman kamu inang, karena kamu boru. Kamu yang bisa sehati sepikir sama mama ini. Mudah-mudahanlah keluargamu semakin diberkati Tuhan. Tahu, Nak, kalian semua anak-anak baik. Karena anak muda hari-hari main ke rumah, kalian penurut sama mama. Tapi anak muda berharap kalian harus bisa lebih baik lagi. Biar mama ini bisa sehat, panjang umur. Kalian yang bikin mama ini panjang umur nanti. Kalau kalian bisa sehati sepikir, mama ini pasti bisa panjang umur, bahagia. Tutu nuaeng laho mamborhathon bangke ni natuatua hita tu inganan parsatongkinan i, laho tu gogo Tuhanna. Tutu sian jolma poponosan do hita mabiar alani hamagoan i. Tarlumobi ma tutu di kakakku, kakak Ompu Hasiamboru. Hamagoan do tutu pangkilalaanmu, Kak, dung borhat abang tu gogo Tuhanna. Alai pos do rohanta, pos ma roha ni kakak. Songon nidokkon ni Tuhanta i, balga do pasupasu tu halak na mabalu molo dihabengeton. Alani i, jalo ma pangurupion sian Tuhanta Jahowa. Martangiang ho asa margogo ho laho mandalani ariari ni ngolum siganup ari. Jadi dison inang ro do punguanta marga Siahaan, boru, bere, ibebere mangadopi manang di ulaon parsarimatuaon ni aha doli nami naung parjolo on. Sai anggiat ma tutu dipargogoi Tuhan angkang di na masa on. Nang nangkin dipatolhas ketua sektor Punggur, adong do tudos-tudos tu ina-ina na mabalu. Panggolang pangarahutna, tung sadia pe na boi dipatupa ni punguanta di apala di tingki on, sai Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna. Ba tutu. Mauliate ma. Ala dung masingkop be hita pasahathon angka hata penghiburan, hata pangapulion tu tonga-tonga ni keluarga, tarsongon on ma ra. Hami pomparan ni ompu nami Somba Debata na gabe i, baen damang ma gondang mula-mula i. Baen damang ma gondang liat-liat i. Menceritakan tentang pribadi daripada Pak Heri. Di Alor sana, kami dua kawin perempuan bersaudara. Dia kawin adiknya, saya kawin kakaknya. Lalu istrinya meninggal, merantau ke Batam, Tuhan memberikan satu bidadari dari marga Aruan. Lalu Tuhan memberikan berkat empat anak, satu perempuan, tiga laki-laki. Yang perempuan yang pertama satu anak, Serlin, yang sekarang ada di Malaysia. Yang saya mau bicara dengan saudara saya, bahwa Heri, engkau satu-satunya yang memang orangnya paling dekat dengan saya. Tawa janda kita telah berakhir. Sangat terduka, hati sangat tersobek. Tetapi apa boleh, karena rencana Tuhan itu indah. Mati bukan musibah. Mati tidak perlu ditakuti bagi orang yang percaya Yesus. Mati demi bertemu untuk Tuhan. Dan hari ini saya yakin bahwa saudara saya telah disambut oleh Tete Manis. Terima kasih banyak Tuhan atas panggilan Tuhan yang begitu indah, Ada satu perkara besar yang Tuhan buat di antara keluarga kami, Awola dan Alor umumnya atau Timur umumnya, yang kami memang walaupun air mata, tetapi kami rasa terhibur karena ini adalah panggilan yang indah. Semua Tuhan sudah rencanakan. Dan keluarga yang tinggal juga Tuhan sudah terapkan pasti indah di depannya. Kepada semua keluarga marga Siahaan dan Aruan dan terkaitnya, kami dari keluarga Alor, khususnya keluarga Awola, berterima kasih banyak atas begitu sambutan yang begitu indah. Walaupun kami air mata, tetapi sekejap hilang karena melihat suling dan trompet yang begitu indah bagi kami.